Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. awal fefe awal matau awal popole awo wa yo volo tu olo yati oi ni mulava jalu yai pesima uwo so yele fa anono ole ola ola pe ole moli e pele matai to
Ya, toi folofo mfatalofa tu le nefu vanga o le Afiafi, ya le ua sifumata ni minute te ele tu lai fa, ya inei au kilani New Zealand. Ya o te fatalofa tu le nevanga o le Afiafi, pa ia male mamalu so tātou o tunuu, pa pia foi ona maawa mai le tātou fasalaunga, ya ilungo le tātou Global Kingdom TV, ya i le nevanga o le Afiafi, fatalofa tu le swafa man malo Yesu Keriso, ya o le swafa lava leo mpai on tātou mafuta, vai foi on tātou toi whailoai, ia i nei foi aso, ia o le aso muli foi nei o neva aso, i fi au manga ruenga, ia pesa tātou whiangai ai, ia au ale sawalinga mea le nei foi vai aso, malo le whamalosi, malo foi le tau atai, malo foi le onsai, ia i le neva aso, i lava na tele ia whawhita ulima, whita sa tātou ia ai whawhitai leo tua, leo mwhai on tātou to ai tau numa ia fai umo le neva yaso mo le atoele nganga o le fa malo ia iso tato o tunu ia tunu pele ia ile fa ngalo ina fo le fa malo ia I au na le tua le neva ngo le Afiafi ia fe lava se mi o le fa peona tau asore I pu vai le ola neva ngo le o le tausanga ia e mo le atoele nganga fa tai mo le nganga fa malo ia ti oto I le fu vai ngo o le tausanga o tato ia e le whamaloina fo I le whamalo I tamama tina matua pa pia ona whai pia le whai wa o le taputapuai ia ma tuato tātou tangata I lumo le tua ia e tatalo mo tātou e le o nai tamama nai tina matua ia o lātou ia le whapia ona whai o le whai wa le tatalo ma tapuai o tātou whai wa mo tātou ngaguenga ia whapia ona whiangai e tātou nei whai vai tau o le tausanga ya o se si lava la fa pe ma o mai ta to fa sala mai ni vai ngole Afiafi ya mo le atu le nganga le fa malo fa tai ma futa mai fa tai fo le awai mai ni vai ngole Afiafi ta to po kala me masani nei o le chambo le Afiafi po le try show ya pe on fa tu la ngaina e le ta to le sunga le fa tonu ya ma le au fa ngol ni fo I vai ma o le aso ya e mo le atu fo le nganga fa tai le sunga le fa tonu ya ale ngata leo le sunga le tuina ya pesa ka mai atu le mana ya mana bonga bonga ya le safia ngai ma ua ya mai la vai ta yao se pa ia mai se tai le ne yaso ya mole tu le nganga fatai ma lo le fai faiba ma lo fo I le famalosi ya awa fi au ma bonga le tato globo pa peona tato ya ni fai vai tai o le sanga ya o le to ona nei sua le tato mafuta ya e tau aveina ia pokalame fai fo I le nei fo I aso ia si pa ia la se tai mo ko ana nei ia tato to tau ma vai fo la ia ia ai tato to filo ia fo ta ia io na ia fa mo tato globo ia tato o musika la vai mai aso ia mai lo aso ia mai fo le nei aso fai o fi au mo venga ia mo le to fo fa malo inisi e fa pe fo io mai anga venga le nei aso e ui lava ina whaina tāle usu ni tai au malulu ia e whaftaile loto I le tu e mai ale loto whanale ai tātou e tātou te usu ai mo tātou atu e whatino ngal runga pe tātou pe le a tātou te sa ina mia I mei fwoi atinu ia e a mai la lo aso le nei aso lo aso mo to I o kei ale aso I lo whamoranga le tua ia tātou ia la tātou o tātou pese ia awa fwoi whanu fwile muina ia male anga ia tu foi ainga nisi foi o manava le vai ngola Afiafi ia o fotoanga masani lava le tato globo por tato por kalame ia fai le mulo sa au ai te fa topi au foi te nau au foi te nau te fio o le mena tango ia ai te o tupu se fa la vela ia ona le tau no foi la ia le fofuanga fa pion fo le vai ngola Afiafi ia tato fatunga le ia tato mai ia fa wa tato por kalame
tatou fatufatunga ia amatalia le tatou por kalame nei foi vaenga o le afiafi. Tulai ma le tatou taimi ua lua so matasi ne minute te ele tulai fa I nei au kilani ni sila fatalo fatu foi la ni so tatou ainga. Fa pea ona mafuta mai lunga le tatou live I le nei foi vaenga le afiafi fatalo fatu le tina o le faletua ia le tatou fatonu ia le sunga le fatua ia 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 ia faafetai mafuta mai le nei vaenga le afiafi faafetai tatalo ia le ua lama fai fo inga luenga o le tatou klopo ia I le nei fo iwa yaso ia on fiau mo na tiute pe sa tatou fianga iai fatalo fatu fo ila I le tamai a farfitu fapeon mafuta mai lunga le tatou penga tafailangi ia malo le soifua malo fo le langi mai ati o le tama faafetai mafuta mai ia ua vea lava o tou fai ma faamanianga tonu le nei fo I au nanga vai ia I le whamaloina fo le fatalo fai so se tafa lava le nei lalolangi fea lava se mea whapea o na maua mai eiro tatou a pasalaunga ia po tatou po kalame fo I nei vaenga le fiafi ia fatalo fatu le po kalame ia te oe ia I le nei fo I vaenga o le fiafi ia tatou pese ia fo I mai te whaawau le tatou maftanga.
Ya, ia le ne vai ngola fiafi. Ya, tu lai mal tato taimi ne vai ngola fiafi. O luas fumal van ne minu te le tu lai fa. Ya, I nei au kilani New Zealand. I le meolo ia le tato ofisa tu tonu. Ya, I nei o tau. Fatalo fato ini sel tato ainga. Ya, fapia ona to ai tau nu mai lunga tato tenga ta failangi. Ya, I le tato live tu sawatu. I nei le tato ofisa tu tonu. Ya, I nei o tau. Ya, awana ingalo ya tu o le live tato po kala melunga le tato Facebook le ngata le yo lunga le tato YouTube channel le lo live for tato po kala fa pela te le fia mata ile Facebook o estanga te fia mata le YouTube ya ngai foi la on tato po kala melunga le YouTube ya le fangalo ina fo ila fa talo fa inicio au na le tua papeo na ngalu rue fatasi ma le tatou kolopo ia iso se tafo le nei lalolagi au se talia Samoa Amerika Samoa ia o so se mea lava papeo na toi mai ai nisi au na le atua o lo papeo na mai folafola le upo le tua lunga le tatou kolopo ia ma faasoa atu ia au afo i se upu mo oe mau I le aso ma le aso ma lo lava le ngalu rue ia le o tatou to ai tau nu mai le fai unga fo o ngalu rue le nei fo I vai aso ia mantua e fo la ia le tatou ainga I whapea nai te alala I nei I Aukilani New Zealand ia awane ngalo le tatou wha mo e tai au pe mtua tu lima le tatou Facebook ia le o wha ingoa le market day a le tatou Global Kingdom TV ia I le aso tai au na ua lunga mea maua tono le tatou makeki ia o le sapasui o le kale ma le leisa ia e se fulu tala o le pai half moon pai le mo e Samoa o le foilau maua nei I le tatou Global Kingdom TV e fata la ia le tau tamana ia ma le tatou vai salo awala ne e misia su mai tala au mai patau sau malu tai au le vai salo ma le pai ia maea ia fatau vela ile malau tamaftanga le uli ia ona e susuro le ma o le fale pule la vala o te mi tamafai la tamaftanga le uli ia a fafetai o le ua uma na e fatau ia sau na e tongi sau ma fo tono le matou fo fa mo la so fo la so taiau ia e fatalo fatu le tofine ia anatomia ia le o ma fo to mai le fo va nga o le taia o le Afiafi ia o whanga solonga le tatou por kalami o tutoi le nei fo ia Afiafi ia mai a tatou por kalami nei ia so me tatou taulanga Afiafi ia o whatanu una le sunga le whaifi au ia pasta fiu ia ma le tatou Global Kingdom TV mai Samoa ia mai a lea ia ona soso o foila ia lea ma les e tua o ila wala ia pasta fiu ia ma pasta Chris ia soso o mai la ia lea ma le tatou moli leva ia I mai Samoa le tu la e fitu I Samoa o le tu la nai onu nei I New Zealand o le tatou taulanga Afiafi o le tu la e onu I Samoa ia o le tu la lima nai nei I Aukilani New Zealand mai alea o le pokalame lea le sunga ia pasta Chris ia ona tatou o foi la ia le pokalame fai o le nei fo I vai aso o pese pesenga ma pese moni manao fa le nganga ia I le nei fo I vai ma le Afiafi ila ni so le au fenga luenga o le anga lue atu le lopo po le imere le confirm mai le faton ia le poto ina mo le uso ia to ia po tangata foi ia la anga lue atu I le tatou po kalame le ia Afiafi na nei ona tapunia lo ia le tatou TV I le tu la se fulu ma le lua I nei Aukilani New Zealand tasi Samoa ai se fulu I Australia ia o le whangasolonga ngā tatou por kalame nei fo yaso por fai unga fo o le nei fo vai yaso ia awala nei emisia tatou taulanga Afiafi ia so o mai e tua ma le tatou mōlia le awa saunia e le sunga ia Pastor Chris ia ona fai o te fo la ia lea te o mai nei I tatou ofisa tu tonu ia fai o te tatou famo le tatou por kalame le nei fo vai yaso ia mese fo o le nei yaso ia I le lofa malanga le o le tua ia tatou o tatou pese lea ia tatou mai fa o tatou por kalame Oli, oli, era,
lena tatou oli le li'i ia ele ia sesi mea sili na lole oli paua leo le tali o whawhitauri tatou te wheangami tatou o le oli ai le li'i ma tatou whaia le fina ngalo le atua ia malo lava le onsai malo fo'i le whamalosi le neaso ia e te mole atu le whatalofa fo'i nisi o le tatou ainga tatou e taunu mai le vaenga o le Afiafi ia whatalofa atu fo'i nisi o le tatou ainga o whiangai pia mangaluenga le nei fo'i aso o le asfarai le nei ia nisi fo'i mafuta mai fale whainga luenga malo le onsai malo fo'i le lava wapale ia whatalofa atu fo'i le uso ia Paulo e mese fo'i le uso ia ustai ia mese le au whainga luenga malo si ale Preston ia i ngai manukau ia whatalofa atu e te tau ia swafa manu malo Yesu Keriso ia mese ia nisi o le auso whapio na mafuta mai lunga le tatou o penga ta whailangi ia e ta whapitoa la le peselea ia mo le uso ia usai ia ustai ana le ngā talasanga mai sana pesi ia peselea le mo oe na usunga ustai ia e olofa tatou por kalame ia ne vaenga o le Afiafi.
Ya le na ia le pese na lo fatto le uso ya sta ia me se foi le uso ya Paulo Mamai ya le afenga luenga malosi ale Preston i nei manukau i New Zealand fatalo fatai lai ni se le uso fa pe na mafuta mai le uso ya Tovio pe le uso ya John ya ma nisi foi le uso fa pe foi na mafuta mai lunga tato lai ni vanga o le Afiafi Patalo fatia malia losa en tasi kuresa malo lava mafuta mai ni vanga o le Afiafi ya tatonu ya olo solo ngale lei uma lava me uma ile lo fa mala ngale o le tua fe lava me tato te o ya fa mai te le taimi tato te ngalo le tua ai fa mai ya ile ma fai lava o na ngalo le tua plana fa nau ya fe lava le me tato te fe o ia mo tato pisi solo ai e muli lava le tua me tato te o ya awane ngalo la ya tato o tato me fai fo i me tatou te nga ia tua e whaatino ma mea umala ia o lo muli pele tua mo tatou e me la le tau al tangata o na wha fo i rivi ina ma whaftai le tua wana le se nolo na lofa tatou te lea lia mai le nei vaenga o le fiafi ia ma lo ale le onsa i le tatou ainga ia o le whaatuatua i le nei vaenga o le Afiafi le tatou pesere mo o tou ina
ana I whatuatunga ngā mai le whakasa ia I ne whainga o le Afiafi. Tūla I mere tātou taimi ua wha se fulu ma le vane minute ono winga toi se fulu ma le 2 minute tale tūla I 5 ia so le tātou taulanga Afiafi ne whainga o le Afiafi. E whatalo whatuaila I le tō whine a Rosie Vince whapeona mafuta mai lunga le tātou a live le ne whainga o le Afiafi. Malo mafuta mai, malo foi, whawhatai lawa le tō mafuta mai le vanga la Afiafi. Tatou o le so tatou pesere, ia tatou mai whawa o tatou pulkarami, whamai upo le pesene la tatou o mai tatou o tāla I 𝗚𝗚𝚣𝗎𝗓, ia pesere mo o tō le vanga la Afiafi. 𝚘𝚡𝚣𝚡𝚘𝚡
Ya, lena o mai tatou wo ya e tala ia tu ke riso ya ile la lolangi fa peo na nunumi pea ma le loa tatou li faola o Yesu ke riso ya o te toi fatalo fatoi le nei vai ngole fiafi sio tatou ainga fatutua ya malo lava le sai malo le lava pale malo fo ma futa mai le mai ngole fiafi nisi fo i fa peo na to ai tau nu mai lunga le tatou lai ya fatalo fatu le soafa ma le malo Yesu ke riso ese le matango fio le ne yaso a ese le manai a telo le aso le tua a manai a le malulu ya ile vevela a fetau i le tau mo tatou ye usu tai au a le tatou te usu tai au whaingalu i tatou la le whaingalu ngai fafo tu tono whal whaingalu malo le on sai i lawa na i te ngole ole aso e malulu wai e foi teimi e vevela ai ia ai faftai o lo maua pele malosi ai tatou te usu ai mo tatou o e whaatino tatou ngaluenga pena tofi tatou mantua fo i nea tunu a le usu o le alimetu le se falau ai lunga o le laulau a le usu fo ia i le mwhai ona whatau nu ina mea nei te manaua ia i le nei fo i vai tau oro e savalia ia e melalia ia wha malosi malosi usu ia le toi titi lava tausanga nei tausanga ia ona malolo fo ila ia le vai tau o aso fia ia o te fatalo fatua ila ni so le tatou ainga ia le ua to ai tau nu mai lunga le tatou live ia ile nei fo vai nga o le fiafi ia manatua a fai olo e alala nei au kilani o e lata mai nei o tau ia o lo fai le matou market day le aso ataiau ia i nei lava ia ilalo le mele ilalo tu ia il mele tatou ofisa ia o le numero 2 Station Road i nei o tau ia le mea nale la fai le matou marketplace ia e te su mai e lango ina so matou wha moe la lava le mea e te fuai ia o matou te talia lava ma le anganga wha aloalo ia nisi fo o fofuanga le tatou klopo mo le tausanga fou ia le ua a mata whaatino tuaila i nei fo tausanga ia ini sa ilinga se leni fo ia me se fo le fale le o tatou me whainga luenga ia i te tonu le tatou ofisa nei ia le ngatailea ia nisi o tatou la wha peona i Samoa o la loi Wellington ia o Ausitalia ia me la le valvalsue ia alfau ia a whai o e la tarata mai nei i o tau ia sumai tai au tatou te fia ia ma tatou mafuta ma taratara noa e le lei o le atua ia ma whaatau sau pai whaatau sau waisalo walo malu tai au wale malu tai au ia ma e alea whaatau la ia leo sau sapasui ma sau kale ma sau raisa ia a wale le tamaftanga o le auli e kofo le sapasui ma le kale le pea o e kofo le sapasui ma le kale a pinati le alau o tape na ina le sunga le whaatonu ia ma le whaltua me se fo iniso la uso whapeona whasosoani ai ia sumai tala me au ia tatou mafuta tai e fia sila foi lai tonu o le ofisa le tatou klopo ia e tatala le avanoa e matala le tatou ofisa tai au ia te langona e alato e fo se tatou polo kalame tai au i le aso tai au se ia pa ia le taimi o le auli le mai le tatou whamoemoe o le taimi o le tatou market day le tai au ia o le tula iwa na tu atua i lunga le tatou whaatonu lunga le tatou flyer ia ai talo le tula iwa ia a matalo na matala le tatou market day ia mo le aso tai au au wala ne emisia ia su mai tala mai au le tatou te fia whatasi le aso tai au ia i le alofa pe tatou au lia atu le alofa malanga le o le atua o e mai upu o tatou te fuafua au le atua na te whaatau no uina lea male manuia e umala ona tatou fuafua ona tatou avelo la ia le ile tua ia ona tau le tua e whaatau no umale manuia tatou whaamoemoe ia tātu nei pese lea mo o tau nei vaenga o le Afiafi.
Ya, le na famai upol pese Yesu e, wo ofia inu, wo ofia ai a. Ma loa ta le tatou atunuu, ia le ua tūlai ma le tatou taimi, wa 5 minute te ai le tūlai e 5, ia au leo te vava ai atu, ia au leo le isau le tatou taulanga Afiafi, tatonu la, o le afa awau pe le tatou polo kalame nei, ia se pa, ia se taimi o le Afiafi nei, se taimi o iluma, po le tūlai, po le te kuaka i leono, ia ona whamai alo le tatou polo kalame, a walta pena ina mai o le tatou polo kalame, o wha o yo le moli o le ava ia pe on tapina ina ele sunga ia Pastor Chris ia i nei foi vaenga o le Afiafi ia fatalo fatu le faltua ia kala foi ia fapiona mafuta mai lunga le tatou penga ta failangi ia le o to ai tau nu mai sa o tamaiti o le New South Wales ia po tamaiti foi o le Penford o na nei le ta alo le Penford male Rooster ia malo lava mafuta mai malo fo ile famalosi ya ile nei fo vaenga o le aso ya fatalo fatu fo ila ile fonga le pokalame o pespesenga e ma pese moli manao ya fa le nganga ya le sunga ya jo por fa evangelia o le apostolo fo ya le sunga ya jo sio ya le nei vaenga le Afiafi ya sa stemi tato filo yuso ya fai le mu mai lo sai lu mo le ala ia fai la wasina mau le mena te su mai ai tato le se tato fatunga le ia tato o mai fa wa le tato polo kalami
Ia, ua se fulu maratasi nei minute te ele tula lima le nevaenga le Afiafi. Ia, e whatalofa atu nisi o le tātou ainga. Papeo na mafuta mai pia ilunga le tātou upenga ta whailangi. Ia, me se fo ilunga le tātou YouTube channel. Malo lava le mafuta mai malo fo ilun sai. Talofa atu ia Terina Wawanga. Ia, le fo mafuta mai ilunga le tātou upenga ta whailangi. Ia, malo lava le mafuta mai malo fo ilun sai. Ia, mai le aso le nei aso. Ya mai lo waso, ya mai fo ia fi au manga luenga matute sa fi ngai malau sunga. Ya po fia le nikelo pelo e mafuta mai. Ya ma ngai ya e pa ma sa ko mingi wenga pe o le te mafuta tu nei Samoa, ya po America Samoa, ya po fia la. Ya e lo atu fo le tato por kalami. Ya ole o atu le tato por kalami ile atu nu ma le atu nu. Patalo fatu ila le tato au fenga luenga, al tato klopo. Ya mai i la lo i Wellington le sunga ya ulale ma le fatua me se foi le au mautofi ya me se foi inicio le tato o fapion sosoani le sunga ya ulale ya ma tato Global Kingdom TV ya i la lo i Wellington ya fatalo fatu foi la inicio le au fenga luenga ya fapion mafuta mai Wellington fatalo fatu ya Martin wawasa malo uso malo lavan mafuta mai le nivai ngala Afiafi ya o te fatalo foi la ile tato Global Kingdom TV i Samoa le sunga i le whawhengangi a pasta fiu ma le auso whapeo ngā lulue mai ai ma lo lava le unsai ma lo fo i le whamalolosi ngā luenga le tato TV ia e lo kewa aku pokalamia le whatonu pe tau tele atu oto ia matou a lea whaina ia o te whatalofa fo i lai America Samoa me olo ia le tina ia po ia Naya ya fapia fo yo na ona mai fo yo ye nai America Samoa ya ore tina ya naya ya o ya leo lo fapia na ngafa mal tato fa vai ainga ya so lua taitasi ya I vai yaso taitasi ya le la ore tina ya naya ya o ya leo o ngalua mal tato Global Kingdom TV ya I America Samoa ya le ngata le o so se e kale sia lava so se fai fi au ya po so obsesi lava fa peo na fa so lunga le tato klopo ma lo le onsa ma lo foi le fa ma lo si le neva ya so ya ifi au manga wenga ya pe no to tanga I mai ya ese ale ti le vai no le upo le tua le la ya ese fo ya le fa fi au ya malanga ki le vai no le upo le tua ya awa se upo mo tato ya fa lo mai lunga le telefone po lunga fo yo la TV ia ma ta office mea o nga fa ngalo se mea le o nga ia me la le fatalo fatoi ia te oto mala vale nei vai nga ole Afiafi ia pe na fa atu ma ngai ia fa elo me po fili me ngai te mafuta mai ia I lo fa tato por kala me o le tato por kala me I le pe o America po fela le pe na mafuta mai ia le tina ia ana tongia I America e te ronga te mine ua te ale tula se fulu maritasi ia pe sao ia I America le me oro mafuta mai ei tato ora tato whatunga lea ia mai whawar tato por kalame ia pese lea olo wha mata mo o tau mai upo le pese kiki whawharifili ia Sorry, yo. Hey, Oli. Yeah, oh. See, you show. Oh, I know. Yeah, bolo. Kilo, kaora, kiki. Au. So fili tangata. Awale tawe fale nganga. Iava agelena yo mata. Ine ima wa oe ave ole tama. Ia lo te tele tu I lo ofuta. Tu le pulo mo se vai ia ba. Vai e tarita vale pelo nei ngalo. Savali lo iluma ia va atonalo. Fama ulalo, seika ngopo yalo fama ulalo, seika ngopo yalo fama ulalo, seika ngopo yalo fama ulalo. Yalo to tele, matite,
Kiki whakawhea, kiki se oli ronga ngofo anga lea. Kiki whakusao, kiki awa ka alo. Kiki whapola ka pise makua kiki lo e whafu. Ya loto tele, matete, ma awange ie koe fefe. Ya loto tele, matete, ele o soufiri le tangata, awale tawe whale anganga, ki awa aige leina i o mata, kine ima wa o e ave o le kama. Ya loto tele tui lo o putau, tui le pulo ma se vai ia bau, vai e tarita, vale pelu ne ingalo, sa vali lo iluma ia fa ato ilalo. Ya, le na fasina malo si te lo lau kiki. Tan fai kiki fa fore tia polonga e tau so tato e ni vanga la fief. Ya, ai fa fief lo ma fo fo. E va mai upo le pese ho inala ale worship center. Oli le ali. Kamola kiki fa fore le tia polo. Ya, ai oli le ali. E ni vanga le fiafi. Fatalo fatu nisi o tato ainga. Ya malo la vole soifua malo lange ma ya fayo na tra e nga ya twinga luenga fo ni mai ngole fia ya ono sai ya ma au pero fe tu fo tuanga la va tokala ya awane e tilo li tanyi wa te fiu e tilo li tanyi ta fa ma e tilo tanyi e nga lue lava ya ma e sosoani isi o so tanga to no fa fenga ele mianga puri kenya ai vai ku va ku sfumi ke manga melale ya ono sai ya afai te mana vana nei de se fulu su tasi por fulu ya ole e ko fio e ko fa na li lima ku la ko kwa manga ya ono sai ya o lo fo kare de wiki ma tone ya ole fo la fa wa tu la o nanga nei tato tv ya awale fa na fo file mo nei tato matanga ya te tatonu ne vai ngale fief ya pio no foi ya mai aso ya mai lo chavalinga ne foi vai aso na ye ni fa fita uli na mo fa sana na ye ni me na tutupu ni si fo yo tatu ingolo o ko fu ile malangan maliu mari oti ni vai ngole o le tau sana ai fa fita ile lo to ile tu wo o male mala awole tu o tatu mala mala le upo le tu elo se aso fa no nola o aso fifia wafo o mapu watu o ia i limo lo tato o li imo lo tato fa ola ni fo vai tau sama ni si fo yo lo fa pea on tapena ya awale aso tele ata ya moli ato lo fa anga le tato Global Kingdom TV ya mania le fa moi mamia fo ile tu fa tsinga ya ile aso ata ya pe tato o tu se ola malosi ya awai te popoli ya fai la vole na wo picking ya ai tu wai do mai ma fai no ai ya ni si fo yo tatu ainga la tapena malanga tu ya isa moa fe la se me la fai malolonga ni fo vai tau sang ya tau tu ngalo sama le mu ya ese la tu la fo no ni sila ese tu la fo no la tu una la ya awai te so na ula vale ya tau tu na la walo sama le mu ya o nisi fa matu la fai le fai vol tapua ya tu nei ya tatu tapua I fia e ma tatu tapua yo tatu au ya la ta alu mai ne weekend ya po ai au na te piti ya au ma le fai ya tapua I fia a fai malolo lo au ya malolo fa tamali a fai manuia lo au ya fo ili ngai le tu ona o manuia lo au ya na ni la le ta alo le penfas male rooster ya o ai la vale o au le penfas ya oi fa ta pa I mai to penfas ya ai fo ile au ile tato rooster ya oi fo ta pa ile rooster ni vai nga o ile se taimo le Afiafi nei la sa o le ta longa na le mata inga na ile
tātou TV. Ia, tātou ne pese mo o tō umalau whapen mafuta mai runga le tātou live. Ia, i nei vaenga o le Afiafi. Ia fina finau le tawa lelei le tawa uatau lo tatou atua e au mai tatou e ona le mana e manu malo e le oi tatou e manu malo Beita I e mawhai Ona o Yesu O lona angangana Au ina mai E mawai le mana E malo umai Le tutawa Na tawa Yesu Ua le mawhai Satani etu awalona uluna tu italai iona polava na faya inai ele oi tatou imanu malo beita I mafai ona o Yesu Ya, lena Peta I o tātou arona mana ia e mafua mai mea umalawa tātou te whaia. Ia, malo lava le soifua malo le langi. Mawhatalo whatu le tina ia to sivi. Pea ona to aitau nu mai runga le tātou live. Ia newe vaenga le Afiafi, malo lava ia te o tina le mafuta mai. Ia, newe vaenga o le Afiafi. Ia, le se tātou pesere mo o tou. Ia, whano fofile muina. Pea ona whai atu. A whai o ngai te anga I lunga lau ta avale ni vaenga o le Afiafi. E tanga I lo mau tapolo lau aua e te tano I lau telefoni mantua o le ua fo e tu la fono I nei New Zealand e temi lava e te tano I lau telefoni pu e lau aka ma lafo e sen langa o kamai o ofisa leo ma lava ngai ma e ma me umanga o sen mai la ia le me pese sala I lau pusa me ia o e koe whaango ngoa fo la ia le o le fautu atu le tato pol kalami aua te tano lau telefoni a whai e te fia whaalongolongo le tātou pol kalame ia ngale tuu lava lunga le phone hula ngai kongo lau ka avale ia pe whakakia fo I le nufuanga o ka fo ko ngeki le bluetooth ia o ngai whaalongolongo ala ia le ma e anga ia tuilo motari ne vai ngore fiaf ia wai tele lava mea tupu pe awa pe walu lo ma whawhau whaingo lau telefoni ia e ke ia lua e ika kuai ia ma ki e ukupo ko ngisi mea al fatuanga le tātou por kalame tautua ngalo saunga le mu aua te sa ilo fio ko meni mai se e tau no ulo le fale o nga e lifo rei ko meni mai pe e maua o lai ona le tātou lai a fa pele ai e ma fai anga e lifo ko su e tātou lai ona e ko meni mai la ia le i lunga tātou lai ia te si tātou pese lea mo tātou o tunu une vaenga o le Afiafi.
Are you there? Are you there? Praise, praise. It's what lift him up, Papa. Say yeah, yeah, yeah. Say yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. All right. You know how I sing? Higher, higher, higher. When the praises go up, His glory. Everybody, everybody. Higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes down. Higher, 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 higher. When the praises go up, His glory comes down. We lift you higher, higher, higher. Hey, come, come on, come on. We lift you higher, higher, higher. Hey. When the praises go, hold your neighbor's hand, hold your neighbor's hand, hold your neighbor's hand. 1, 2, 3. Come on, everybody. A 1, a 2, a 3, go. Do it like the way I'm doing it. Hey, everybody sing higher, higher, higher. Go, go, go. Come on. Higher, higher, higher. When the praises go up. Listen, listen. It's coming down, it's coming down, it's coming down, it's coming down. When my praises go up, His favor comes down. It's coming down, coming down, coming down, coming down, coming down, coming down. It's coming, it's coming, it's coming, it's coming. It's coming down, coming down, coming down, coming down. I can feel it, I can see it, I can see it. When the praises go, His glory comes. When the praises go, His glory comes. Hey. When the praises go, Yeah, when His presence goes up, His glory come down. Bawa na le mele mana o le tato te lift aku le presence o le tu lunga una saulo la ia le glory lalo ia le mea no fa pe ona tato. Ia fatalo fatu le tina ia fionga por fartu fo io le sunga le fai au. Ia pasta si au ia male tina ia fionga. Ia mese fo ile no fo halo ma lo lava ma futa mai ne mai ngala fiafi. Lo fatu mo la sunga le fatua. Lo fatu fo ile sunga le fai le fai au ia pasta asesi au ia male marfanau ni mai ngala fiafi. Paftai ma futa mai paftai fo I awai mai lunga le tato prokalame ni mai ngala fiafi. Ia pena fai ata tato io le musika la wala fiafi. Ia tato le se tato fatunga ia ona tato mai foi ai te fa wa le tato prokalame ni mai nga ole aso. Sully!
ia se o ia ka te mea ia fai mai ari ka pai se amor fa vai vai e mamau le vai se mamau le ama o fai ngari o po ngari asi sa uni nei le malanga la la si ha tu no se ia le mamau o le vasa o la fo la uma o le au na le tu le fai mo fi e fai ka ta fe mai ma so so o pe au ina langa shalala aua aua ea shalala e te mana tu pata wa sa uni nei le malanga la la si ha tu no se ia le mamau o le vasa o la fo la uma au na le tu le fai no fi e fai na ta fe mai ma so so o pe au ina langa shalala aua aua ea shalala e te mana tu pata wa Sina pansuanga molo la palemanga e fa amalo si ai lo uso ila malanga Sina pautuanga molo la palemanga e fa amalo si ai lo uso ila malanga Ya kaula i tere vai i leo la wa uma na taunia mo tato uma mo le tau sidionga Se au wale fa vai vai finau le tatalo maturi vai mana tua le tua Iso se aso Shalala aua aua ea Shalala e te mana tu fata ua Ya kaula i tere vai i leo la wa uma na taunia mo tato uma mo le tau sidionga Se au wale fa vai vai finau le tatalo maturi vai mana tua le tua Iso se aso Shalala aua aua ea Shalala e te mana tu fata ua Sina pautuanga molo la palemanga e fa amalo si ai lo uso ila malanga Sina pautuanga molo la palemanga e fa amalo si ai lo uso ila malanga Eloso, moralo, mafaha, manalo, yafaha, manalo, yatuma kai leta karo, sauyo e ola pele, awole ola fatale, oma ya solo lo wa, tuma kai letua. Sina pansuanga, molo la palemanga, e fa amalo si ai lo uso, ila malanga. Sina pautuanga, molo la palemanga, e fa amalo si ai lo uso ila malanga Te loto, mawalalo, mafaha, manalo, yafaha, manalo Yatuma kai leta kalo, sauyo e ola pele, awole ola fatale Woma ya solo lo wa, tuma kai letua Sina pautuanga, molo la palemanga, e fa amalo si ai lo uso ila malanga Sina pautuanga molo la palemanga e fa amalo si ai lo uso ila malanga Ya le na sina pautuanga mo tato wola fa'alenga fa amalo si mai ya walata le to fio mai o tato li I faola ya ile nei fo ila lang ya o te fatalo fatwa initial tato ainga ya le ua Waya tu ya o siwa fia mai tatu ai nga nei mai ngole fia mo tinoala mo to I ma ngai ya le lako ka ko musik ole laku ala ka ko musik ini ngai ngole fia awal fa no fo file mu no lo o Afiafi fo ma lo ale ma futa mai ma lo fo ile le on sa ya la tu stato pesele ya ko lua mai fo stato pesele mal pesele sa ilalo
tuolo I mea umana pasila kile amatanga maingatang Rata tapeka foi tau langa mole si tianga Amola ia tuete pai tuape e toi foi nisi watua Awata sila mre mono ele falua E misilo oi male pa mua mua e mawele malanga nga mosua Mai maua tolo le tele o sola tuatua Se al milano e le vato moralo Olea olona sinangalo Se sulle sua Ana pumi manzalo Ora vai e maguia so se aso Se al milano e le vato moralo Olea olona sinangalo Se sulle sua Ana pumi manzalo
lava le sai malo fo le mafuta mai ne vai ngale Afiafi ia o te ngona le Afiafi ia o lo solo ma li lava tato musika ia o alfa anu fo file mu ino la sunga ni fo vai nga ole o le aso ia tatonu tato ole se tato pesele ni se tato fatunga le ia taliu mai fa wa ole tato po kalame tua fast food ma le minute te afole ko kuaka i le ono le vai nga le Afiafi i nei i au kilani ni sila ia tato fatunga le ia mo oto ia awale ni vai nga le Afiafi Chau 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 wa miu chau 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 wa miu chau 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 wa miu chau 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 wa miu chau chau wa miu mata mata le la no la mata ma so chau sa si chau chau wa miu mata mata le la no la mata ma so chau sa Ya, lena Pamai upo le pese teu tatou amio. Pamalulu atu leu so ya ele. Ngo le singa ki nga loka kuli wukali kuwa ngani. Talo batuso malo lama le mafuta mai ne vai nga ole Afiafi ia o pese nga lama ia fa no fo file mu ele tatou ainga. Ia a ofia nga e fo tatou ainga. Ia ma niso tatou ainga ma fe au manga luenga foi. O tofi tatou le nei tunu. Ia o te tatono le vai nga ole
o le Afiafi ia ua fai ua foi I se au nanga vai alo nei foi tangata ia I lunga le tatou pokalame o le chambo le Afiafi po le drive show ia taton ia ua lama fai o tatou pokalame nei vaenga o le Afiafi ona o le ia le tatou pokalame le e so mai tua I le tatou pokalame nei ia o le pokalame le moli o le ava le stapena ina le sunga ia Pastor Chris ia mai Samoa ia e so lava Pastor Chris ia mai le sunga ia Pastor Phil ia mera le Samoa malau fafoganga ne vai ngola Afiafi o tatou pokalame na I nei fo ia Afiafi ia fafitai mafuta mai fafitai fo I le awai mai ia I le nei fo I vaenga o le Afiafi ia ua mawalunga lava le vi ingo le tua ia tatonu la se upu la fo se sala ua la fo se ngana ua sasi ne vaenga le Afiafi ia malu ave falo so to finga ngalo ma ngalo le au na nei ia ile lofa mala ngal le tua tatonu fa uma fo le tatou pokalame le nei vai aso fafitai lava mo le nei vai aso le tau mafuta mai ia ua avea lava o tau mafamanianga le tatou pokalame nei o le Chambo le Afiafi po le drive show ia le mole atu le nganga fafitai tele lava ia I le tatou ainga o le fatu tua le mafuta mai le aso ma le aso ia si ho mai lava le nei aso le o fai o foi mal tatou drive show ia I le nei vai aso tatou feloa I le vai aso fo tatou te feloa I le vai aso fo ia tatonu o la songa fua lava ia e fai lava sina foi ngale madue la songa fua o nga ese le team le ngalue mai la songa fua ia o le team mai Wellington tutusa foi la mafufua ngala Wellington ia wala tu foi tatou drive show I le songa fua o la solua si fa solo mai le Sferaile ia o tatou te mafuta lava ia vana ngala lava wo ni tutuangia ia ona e foi le nai suia inga ia I na fo yaso o la fo vai aso la sa ata tonu le nei Afiafi ia awane ngalo pe ona fai atu ia a fai le te ala la tarata mai nei o tau ia po fea lava se meo nei au kilani ana te anga I mai nei I self ia su mai tala mai au tatou te fia fatasi I matou market teile fai la so tai au I le tula iva I le tai au ia pe mai pe wa fe kau le le ia ngalo wala e ai lunga ta pena ta meti mai lo fatau se malu o tai au ma wale vai salo tolu tala ma le pai fata la ia I nei ia matou ia mo foi la le male lunch o le laisa o le kale o le sapasui ia na wai lunga le tau e se fulu tala le tau o le tatou lunch nga I le aso tai au ia tatou feloai I le tatou pokalame le so mai tua o pespesenga ma pese mo mana ia awana I nei muta lo mata I si pokalame I nei pokalame ia tatou feloa I le tatou pokalame na mai sau pese ia pola lava se pese te fia sivai ia mai lau pese ia ma tamfai le tatu ia pe mai al pokalame le la so o le moli o le ava ia ta fa pitol pese nei ia awolo fata mo o to malava le vaenga o le Afiafi ma ia lo fata mo o to ia I swafa man malo Yesu Keriso to faso I fosa mo tatou feloai I le vai as fo